Azul. Zik-nni Lwennas yecna yiwet n tezlit, yenna-yas: "Tekksem-aɣ la JSK, yerna walur d aɣ-d-yuli, aḥay, aḥay", akka. Sulama tidet-agi berriken, ass n wass-agi qrib nezmer ad d-nini newweḍ-d ar ɣur-s, axaṭer ma yella terna tkemmel tṣubb terbaɛt n la JSK ɣer uḥric wis sin, ḥṣu kan dayen ur ɣ-d-iqqim ula d azuḥ, akken qqaren waytmaten-nneɣ di Bgayet. Akka. Acu kan, ahat nekkini ur ttnadiɣ ara ad ɛawdeɣ ad fehmeɣ neɣ ad sfehmeɣ neɣ ad d-fkeɣ tamuɣli-w ɣef temsalt-agi, axaṭer nniɣ-tt-id. Ulayɣer i d-ɛawdeɣ neɣ ad nkemmel ad nsfuǧǧuɣ deg wawal, anwa i d ssebba, neɣ anta i d ssebba, neɣ anwa yessawḍen la JSK ar dagi. Ulayɣer, axaṭer d asfuǧǧeɣ kan n wawal ur nesɛi lmeɛna, awal ur ittabaɛ ccɣel deg unnar, ula umi-t. Maca kan, ilaq ad d-nales, ad d-nesmekti aytmaten-nneɣ, uqbel ad kksen la JSK, ilaq ad ẓren ma la JSK, c'est le dernière étape, hein, d'accord, parce que qbel ad kksen la JSK, ilaq ad ẓren belli kksen-aɣ yessetmaten-nneɣ, hein, kksen-aɣ yessetmaten-nneɣ daxel n tuddar, yerna awal ur d aɣ-d-yuli. Kksen-aɣ aytmaten-nneɣ, yerna awal ur d aɣ-d-yuli. Ḥebsen aytmaten d tayessetmatin-nneɣ di lbaṭel aberkan, yerna awal ur d aɣ-d-yuli, d'accord. Kksen-aɣ taqbaylit-nneɣ, kksen-aɣ tameslayt-nneɣ deg waṭas n yeḥricen, yerna awal ur d aɣ-d-yuli. Kksen-aɣ sin ikubaren n tsertit yellan deg ifassen-nneɣ, xerṣum, comme des outils, d ttawil swayes nettnaɣ, yerna awal ur d aɣ-d-yuli, ama d le FFS, ama, xas ulamma le RCD atan en ballottage, mazal ur tefra ara tamsalt-is. Yerna awal ur d aɣ-d-yuli. Kksen-aɣ inaẓuren-nneɣ i ɣ-izzuzunen. Ɛebderreḥman Uleḥlu d amedya, d lḥal. Ur yesɛi azref ad yecnu, ur yesɛi azref ad yeddu, ad yelḥu, xerṣum ar tmura nniḍen anda ara d-yawi ciṭ n weɣrum-is, yerna awal ur d aɣ-d-yuli. Akka, kksen-aɣ ssenǧaq-nneɣ, ssenǧaq imaziɣen dagi, kan deg unnar n 5 juillet, u kksen ayen nersa, yesɛa akk, yesɛa ccuddu ar zdat n Imaziɣen, yerna awal ur d aɣ-d-yuli. Kksen-aɣ notre rebelle, ahat azamul-nneɣ Lwennas Meɛtub, ɣef unnar ajdid umenzu n novembre, annar ajdid n la JSK di Tizi Uzzu, kksen isem-is, yella yettuɛeyyen d isem-is ara yersen ɣef la rentrée n le stade, yerna awal ur d aɣ-d-yuli. Kksen-aɣ ula d tiliẓri-nni, acḥal d tuddar imjajan akka, acḥal d aqbayli imjajan, kul yiwen d acu i d-ifka, wa s yiɣil-is, wa s tedrimt-is, i wakken ad nesɛu tiliẓri. Kksen-aɣ-tt, ass n wass-a tuɣal d akabar, tuɣal d lbarrière, awal ur d aɣ-d-yuli. Nnig wayagi, truǧam ad ɣ-d-yali wawal ɣef la JSK. Xas kemmlet. Xas kemmlet ttawil-nwen, ad ɣ-tekksem bientôt, akkagi i tt-id-tewwim, lakk tsusmi-agi-nneɣ, d ddel-agi deg i d-neggra nekni, ad ɣ-tekksem aserwal yerna awal ur d aɣ-d-yettali. Alors, ur yessewham ara nekkini ass-agi ayen iḍerrun ɣef la JSK, neɣ tamuḥeqranit-agi d-sersen ɣef la JSK, neɣ dderɛ-agi i d-wwin ad rẓen tarbaɛt n la JSK par tous les moyens possibles. Yerna nessusem, ula d widak akken i d-ineṭqen ussan-agi iɛeddan akkagi, neqqar zeɛma, bik la République Mobilis-agi cuffen-d akk lqendyar-nsen, neṭqen-d, sin akin, couchez-vous. Couchez-vous, yiwen ur d-yuli. Nekni, bien sûr, dayen, faqen-aɣ, u twaswa, hḍer, wihin as-iqqar vive flan, wihin as-iqqar vive flan, wihin ad tt-id-iceɛl ar wihin, tihin ad tt-id-iceɛl ar tihin, y a pas de souci. Alors, il faut pas s'étonner, imeddukal d temdukal, skud nerra tasusmi d aɛwin-nneɣ, ilaq ad nraǧu ar lmuḥal, ilaq ad nraǧu ar wayen i yugaren aya. Wama ahat tarbaɛt n la JSK, c'est la dernière étape d'un long processus qui a déclenché, ça fait un bon moment, pour détruire, pour Ur ẓriɣ ara nekkini ad rẓen akk ayen akk yellan akk ibbeḥ di tama-agi. Il faut le détruire, il faut pour tout. Donc, ur nettɛawad ara akk ad d-nerfed aqerru. Xaṭer qbel la JSK ki d-zwar aṭas, aṭas i d aɣ-kksen. Wayen akk, ɣef wayagi nessusem, c'est un résultat, c'est un résultat. Ruḥet ad teẓrem acu iḍerrun di tesdawiyin di Tizi Uzzu, d Bgayet, ruḥet ad teẓrem d acu iḍerrun dinna, akken ad tfehmem ahat le processus ancien i d-yebda la clochardisation de la Kabylie. Mačči n yiḍelli, mačči n wass-a, maca skud ma nebra i imeẓẓuɣen-nneɣ, skud ma xas ad nerǧut lmuḥal, yenna-t yakan umedyaz, ma nsusem ar d aɣ-mḥun, u ma nsusem awer nekkar, yenna-yas a baba wten-aɣ, yenna-yas a mmi ɛeqlen-aɣ. Ussan-k.